Зәңгәр күлдәкле кыз, бында ничек килеп төштең? Мин бер кайганда төшмәнем, тамырга әсәем менән килдем. Һаумыгыз, дуслар. Сәлам. Сәлам, Алмаз, Айым. Был кыз Айым түгел, Зөлфия апай. Ә кем һуң? Зәңгәр күлдәкле кыз. Айым, күлдәгең котлы булһын. Бик килешә, матур. Рәхмәт. Әйе, ысынлап та Айым Касим Дәүләткилдиевтің зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙына оҡшап тора шул. Алмастың да һүрәте матур сыҡҡан. Беҙгә лә һөйләй, Зөлфия апай. Әйҙә башта ултырышайыҡ, беҙгә Урал менән Һомай һөйләр. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм! Зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙы тигән картинаны Касим Дәүләткилдиев ижад иткән. Дәүләткилдиев Касим Сәлиғәскәр улы 1887 йылдың 11 апрелендә Өфө өйәҙе Күгел ауылында тыуған. Өйәҙ нимә тигәнде аңлата? Хәҙерге заманда территорияларҙы ҡала, район, ауыл советы тип бүлеп ҡарайҙар. Ә элек Рәсәйҙе өйәҙҙәргә, кантондарға бүлеп йөрөткәндәр. Рәссамдың тыуған урыны хәҙергесә Благовар районы. Ул бәләкәйҙән һүрәт төшөрөргә ярата. Мәҫәлән, бер ваҡыт ап-аҡ мейескә сәскәләр төшөрөп, туғандарын хайран ҡалдыра. Бигерәк тә тәбиғәт сәскә һүрәттәрен эшләргә ярата. Касим Дәүләткилдиев бик иртә етем ҡала һәм Өфө ҡалаһындағы туғандарында тәрбиәләнә. 21 йәшендә ул ҙур ҡыйынлыҡтар кисереп Петербургка бара һәм юғары художество сәнғәт училищеһына уҡырға инә. Училищены тамамлағандан һуң художество академияһына конкурс буйынса ирекле тыңлаусы булып алына. Әммә академияла оҙаҡ уҡый алмай. 1917 йылда Өфөгә ҡайта һәм ғүмеренең аҙағынаса 1947 йылғаса шунда йәшәй. Касим Дәүләткилдиев тәүге башҡорт профессиональ рәссамы. Башҡортостанда һынлы сәнғәткә нигеҙ һалыусыларҙың береһе. Нестеров Өфө художество музейына нигеҙ һалғас, ул бер ни тиклем ваҡыт шунда эшләй һәм музей менән бәйләнешен ғүмеренең аҙағынаса өҙмәй. 1926 йылда Өфөлә сәнғәт училищеһы асылғас, Касим Дәүләткилдиев унда беренсе башҡорт педагогы була. Төрлө уҡыу йорттарында уҡытыусылыҡ эшенә ул ғүмеренең 25 йылын тиерлек арнай. Башҡортостан буйлап сәнғәт әҫәрҙәрен эҙләү экспедицияларына йөрөй. Рәссам ниндәй техника буйынса ижад иткән? Башлыса акварель техникаһында эшләгән. Рәссам төрлө жанрҙарҙа ижад иткән. Мәҫәлән, нескә төҫ гаммаһы менән айырылып торған натюрморттар ҙур урын биләй. Төрлө сәскәләр, кактустар, аҡ көршәк менән натюрморт. Пейзаждар да урын алған. Яңы Усман ауылы, Түбә руднигі, Баймаҡ заводының дөйөм күренеше, Көньяҡ, Урал.
Шулай майлы рәсем техникаһында ла бер нисә эш иҗат итә. Мәсәлән, Мәҗит Гафури портреты, бас әсәрдән халык артисты Гыймалетдин Минһажев портреты. 1942 елда каләм һәм акварель менән 112-нче башкорт кавалерия дивизияһы яугирларының портретларын да төшерә. Әсәрҙәрендә ул башҡорттарҙың көн күрешен, кешеләренә хас һыҙаттарҙы илһамланып күрһәткән. Мәсәлән, башҡорт өйөнөң күтәрмәһе, башҡорт ҡыҙы, башҡорт Ибраһим, айыуға һунар итеүсе башҡорт, зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙы. Зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙы миңә оҡшағанмы? Эйе, айым, һеҙ бик оҡшаш. 2 тамсы һыу кеүек. Ҡыҙҙың йөҙөндә, күҙ ҡарашында, үҙен тотошонда башҡорт ҡыҙҙарының холҡо сағыла. Баҫалҡы, инсафлы, мөләйем ҡыҙ ябай ҙа, әммә шул уҡ ваҡытта һоҡланғыс та. Зәңгәр күлдәкле башҡорт ҡыҙы ысынлап та булғанмы, әллә йыйылма образмы? Башта картиналағы ҡыҙ башҡорт ҡыҙҙарының йыйылма образы тип һанала ине. Әммә 1983 йылда рәссамды илһамландырған ҡыҙҙың кем икәне асыҡлана. Ул Белорет районы Берештамаҡ ауылында йәшәгән Мостафина Мәрйәм булып сыға. Ҡасим Дәүләткилдиев 1928 йылда экспедицияға килгән ваҡытта төшөрә ошо картинаны. Миңә 12 йәш ине. Беҙ Усманғали ауылында йәшәйнек. Ата-әсәйем эшкә китте. Мин өйҙә бер үҙем генә. Беҙҙең йорт алдына ят 2 ир кеше килеп инде. Улар минең һүрәтемде төшөрөргә теләк белдергәс, мин башта ныҡ ҡурҡтым. Улар минең менән шаярып ҡына һөйләште. Мин тынысландым һәм риза булдым. Үҙемдең ҡупшы күлдәгемде кейҙем, мунсағымды таҡтым һәм 2 ситенә ултырҙым. Ә эргәлә килен бирнәһе өйөлөп ҡуйылғайны. Бындай һоҡланғыс картинаны ижад итеү өсөн үҙ халҡыңдың улы булыу кәрәктер. Эйе, Урал Һомай, балаларҙың аң даирәһен киңәйтерлек мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Йәнһүрәт! Һөтлөгәндән һөт алдым, һутлығандан һут алдым. Балаҡайҙарым асығыр тәмле һөт алып ҡайттым. Балаҡайҙарым асығыр тәмле һөт алып ҡайттым. Бәләкәстәрем, бер кемгә лә ишек асмағыҙ. Мин урманға киттем. Һөтлөгәндән һөт алдым, һутлығандан һут алдым. Балаҡайҙарым асығыҙ, тәмле һөт алып ҡайттым. Балаҡайҙарым асығыҙ, тәмле һөт алып ҡайттым. Юҡ, беҙҙең әсәй улай йырламай. Тауышы нәҙек кенә уның. Ә һинең тауышың ҡалын, ҡырыҫ. Асмайбыҙ. Һаумы, бүре, не йомош? Тештәрең тупаҫландым әллә? Юҡ, тайыш табан ағай. Телем насар минең. Шуға тауышым да ҡалын, ҡырыҫ. Миңә нәҙик кенә тауыш эшләп бир әле. Бәләкәстәр ҡурҡа. Изге ниәттә булһаң, әйҙә, эшләп бирәм. Бына һиңә тауыш. Рәхмәт, айыу ағай, рәхмәт. Кем бар?
Егәндән һөт алдым, һутлгандан һут алдым. Балакайҙарым асығып тәмле һөт алып ҡайттым. Балакайҙарым асығып тәмле һөт алып ҡайттым. Айымды күргәс, ысынлап та картина кыз төштө дип уйланым. Шулаймы? Әйе. Куркыттың, әйеме? Егет башымнан куркып торнайм инде. Алмаз хайран калдым дип әйтергә теләгәйне, шулаймы? Әйе. Һүрәт төшерү бик файдалы шөгыль ул. Балалар һүрәт аша уй хыялдарын сагылдыра. Һүрәт эшләү тынысландыра, күңелгә ял бирә. Ә безгә хушлашырга вакыт. Һау булыгыз. Шатлығым, батырым